ta ei julgenud rääkida vanematele ja tänu sellele on üks pedofiil ikkagi kuskil uitamas. Võta paljaks end. Teeme lapse. Kus sa elad muidu? No aga teeme seksi. Need kriminaalselt nilbed sõnumid saadeti arvutimängu Krutoopia kasutajale nimega Kiisuke 929. Kaks ahistajat said ainult innustust juurde, kui Kiisuke 929 kirjutas neile korduvalt, et ta on vaid 11 aastane. Mul roostetab juba, kirjutab üks ahistajatest. Võta riided ära, käsutab Krutoopia mängija. Ja see on alles algus. Õnneks ei olnud ahistajate küüsis meie loo alguses näidatud tüdruk, vaid tema ema, Diana Boudel, kes valetas end mängus 11-aastaseks. Diana jõudis Krutoopia mänguni, sest tema enda lapsed mängisid seda, nagu ka suurem enamus Eesti ja maailma lastest juba viimased 5-6 aastat. Krutoopia on täielik fenomen. Olgugi, et pealt näha on tegu lihtsa graafikaga mänguga, veedetakse seal iga päev tunde. Ehitatakse maailmu ja elatakse täisväärtuslikku virtuaalelu. Kõige tähtsam valuuta on mängus World Lock. Seda saab kas raske tööga, osta päris raha eest või vahetada. Mingi tegelane tuli ja hakkab uurima, kas ma veel ei tahan, see on World Lock. Et no põhimõtteliselt uuele kasutajale on see, kui tasuliselt ei saa osta, siis nõuab üsna palju vaeva, et see välja teenida, samal ajal kui sa oled juba pro-kasutaja või oled nõus maksma, siis see hinnast on, mis 20 senti maksab. Et noh, et kas sa võrdloki tahad? Siis ikka, et noh, et tahaks küll, et vaja on. Ja siis tule seksi orgiale. Tegelikult kutsuti tema kasutajat mängutuppa nimega Kepi Orgia. Jah, selles samas mängus, mida mängib hinnanguliselt iga neljas Eesti laps vanuses 6-10, on mängutuba nimega Kepi Orgia 1. Seal oli selline väikene tuba, seal oli laava lamp tuppa pantud, mingi voodi, mängus saab kõiki neid esemeid. Ja siis ongi, et võta riided lahti, seal saab juuksid ka vahetada, et nagu mängu avataril, et no juuksed jäta pähe. Teine mängi oli ka, et siis oli, et no, et ikkagi, et tahan kiilakab panna. Et no see sõnavara või see oli selline, et ta oli vastik. Teeme seksi kallis, võta paljaks ennast, täiesti on ju. Siis on, mina võtan ka. Tüübid nägid igastavast täiega vaeva, et sellist reaalset asja imiteerida. Siis oli mingi hetk hästi, et nüüd mine magama, mängus saab tegelase magama panna, nüüd sleep käsuga. Siis põhimõtteliselt seksiti magava kasutajaga. See tekst, noh, siin on, siis kui asi läbi sai, siis oli, et anna Facebook. Et anna nüüd oma mingi. Siis mõtlesin, et noh, et ei ole Facebooki, et me ei luba teha. Et anna Facebooki konto. Ja, et anna konto. Et üritati hästi teada saada, mis on nimi, mis on see, mis on kontaktid, et saada ka päris eluskohtumine kokku leppida. Ja siis oligi, kuna vahetuskaubaks pidi see World Lock olema, siis minu tegelane küsis, et noh, et anna nüüd see kaup, et ma ju tulin ja seksisin sinuga siin. Aga põhimõtteliselt siis öeldi, et noh, et anna kontaktid, siis annan sulle selle kauba. Tükk aega ja ütleme ausalt mul endal ka võib-olla, kui ma oleks, aga ma mingi etma, mul hakkas nii vastik, et ma pain oma virtuaalsele tegelasele riided selga. Kui mul juba lihtsalt tõesti arvuti ekraanil paljast avatari vaadates ka, noh, nad suutsid selle olukorra psiholoogiliselt nii hulluks keerata. Kui sinu mängu tegelast ahistatakse füüsiliselt, siis mõjutab see sinu päris elu psiholoogiat? Ma täiesti ilmselgelt usun, et mängu ja päris elu piir on üsna hägune, sest kui võtame, et laps veedab, ma pakun veel 2 tundi kas või päevas on ju seal mängumaailmas. Ega 6, 7, 10, ka 12-aastane laps, ta ju õpib sealt sotsiaalseid norme, käitumist, väärtushinnanguid, kõike seda. Ja kui seal ongi väärtushinnangud, et kui ma tahan kellegiga tuttavaks saada, siis on, et kui et lähme abiellume või lähme seksime, siis noh, ta ju võtab, kus ta ei, noh, siis järgmine kord läheb tänaval, võtab ka selle kaasa. Ja noh, see kõik samuti, kui see on, et noh, ongi, et suvaline tuleb, vahetus kaubaks on seks, miks see peaks päris elus teistmoodi olema, noh, kus see noor õpib, et
See on nagu, ei, see mängus, mängudes on nii, nii idiootne mõelda. Me laps käib ükskord nädalas huviringis. Kogu pere uurib, kuidas sul ikkas läheb, et kas sa oled nüüd õppinud seal midagi tegema, oi kui ilus kruusikene või kui oi kui ilus laulukene on ju. Samal ajal laps veedab tunde ja tunde nädalas mängumaailmas. Mitte üks ema, isa, vanaema, vanaisa mõnes peres ei tunne huvi, et mis sa tegid. Oi, et sa said uuele levelile, kellega sa tuttavaks said, seda ju ei küsita. Et inimesed mõtlevad, et see mäng on hoopis midagi muud, see ei mõjuta, et see laps mobiilis, et ühelt poolt on see ekraanisõltuvus, teiselt poolt on ikkagi see, et ta tõesti, tal on seal sõbrad, tal on seal tegevused, tal on seal saavutused. Ja kui see huvi ei tunne, siis see laps ei räägi ka siis kui jama. Diana tegi nähtust ja kogetust Tartu Ülikooli antropoloogialase töö, aga mitte ainult. Ma kirjutasin kokkuvõtte nii, et ma saasin ka politseile ja veebikonstaablile. Et äkki saaks need tegelased kuidagi kinni püüda, aga kahjuks Eesti seaduste juures isa. Ja siis me räägime siiski sellest, et karistatav kui selline on alla 14-aastase lapse seksuaalne ahvatlemine. Eeldusel, et inimene valetab oma vanuse. Tõesti, tema suhtes ju kuritegu toime ei panda, sellepärast, et ta ei ole alla 14-aastane laps, vaid tegemist on täiskasvanud inimesega. Mis ei tähenda seda, et seda infot ei võiks politsei mingil ühel või teisel viisil talletada ja siis omal moel kontrollida. Et see on nüüd teine küsimus, aga ilmselt siin tõesti kuritegu tegemist ei ole. 2017. aastal registreeriti 515 alaealiste vastast seksuaalkuritegu. Ehk poolteist sellist sündmust päevas Eestis. Lastevastaste seksuaalkuritegude arv on aastaga tõusnud 16% ja paljudes juhtumistes mängib rolli internet. Kui me räägime Põhja prefektuurist, siis aastas kindlasti kümneid ja kümneid. Et me ei räägi üksikutest juhtumist. Mõned aastat tagasi siis oli tõsi küll tutvus, kui selline toimus laste ja nüüdseks juba süüdimõistutud kurjategija vahel tutusid nad siis tänaval ühes kaubanduskeskuse juures, aga kurjategija kasutas siis laste meelitamiseks ära, andes neile võimaluse siis enda juures mängida just nimelt seda mängu krütoopia ja kasutas seksuaalselt kahjuks neid lapsi ka ära. Diana Poudel on võtnud laste interneti turvalisuse oma südame asjaks. Ta käib koolide esimesele astmele rääkimas asjadest, millest vanemad ei oska rääkida, sest isad ja emad reeglina ei mängi arvutimänge ja pole absoluutselt teadlikud sellest, mis seal tegelikult toimub. Et mäng ei ole pelgalt mäng, vaid elu, mis teinekord on suurem kui nii nimetatud päris elu. Paar päeva hiljem sama kasutaja pakkus vist veel rohkem teele, kui ta saadab endas pildi alasti. Tüdruk kustutas konto ära. Kas oli õige tegevus? Jaa. Kohe, kui keegi midagi kahtlas küsib, tehke screenshot ka, et oleks olemas. Pärast saab vanematele pilti näidata. Ära lisa neid oma sõbralisti. Sa võid nende kontot vaadata, aga ära suhtle nendega ja ära lisa neid. Igasugused pedofiilia juhtumid ei juhtu enam tänaval. Need juhtuvad internetis. Need juhtuvad Instagramis, need juhtuvad Facebookis, need juhtuvad Grootoopias, need juhtuvad igal pool. Kõik räägime, et tänaval ei tohi võtta, et ükskõik pakutakse kutsikat, iPhone'i või mida iganes kommi peale tänapäeva laps nii kui nii kuhugi ei lähe. Aga mängus on sama ju. Et mis iganes sulle pakutakse ja see ongi see dilemma, et ma tean, et paljud ütlevad, et ei, et laps ei tohi internetis raha kulutada on ju. Samas, kui lapsel ei ole mitte mingit viisi võimalik saada, võib olla mingit asja, mis maksab see 50 senti seal mängus, kui see, et keegi annab. Siis see laps muutub ju paratamatult kohe palju haavatavamaks. Et kui ta ikka hirmsasti tahab ja ei lubata, lõpuks ikka mingi meetodi leiab või keegi tuleb ja pakub lahkelt. Et mitte mängukraami vahetada, aga et ta saadaks mingile e-postile alasti foto. Meie loo viimane näide ei olnud kahjuks laest võetud, vaid paljast pilti nõudis mänguraha vastu Grootoopias üks ahistaja Diana tütre sõbrannalt.